Icelandic Norn. Einn. Inn. Tveir. Tva. Þrýr. Þrýr. Fjórir. Fýre. Fimm. Fjóm. Sex. Six. Sjö. Sjö. Átta. Appa. Níu. Ný. Tíu. Tíu. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn. Því vor, orðið í himri, halast varanum þitt. Til komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. La konungdum din kuma, la vildin vera verðu, í vriðin sindir í himri. Gef oss í dag vort daglegt brauð. Gaf oss dag og dagflokt brá. Fyrir gef oss vora skuldir, svo sem vér og fyrir gefum vorum skuldunautum. Forgive us sem bruara, sem við forgive gem á sind against oss. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Amen. Lía ussike og vera tempa, but deliver us frá aglu illu. Amen.